Hey, izinto zimanumana ukwenzeka bethunani umgwebo uyeza ngoba izinto ezenzekayo ziyethusa. MaMgobhozi lo ndinamkela kwi-channel yam. Now uSAPS is currently trending #1 ku-Twitter ngenxa yevideo yepolisakazi elibonwa lisenza izinto ezimasikizi kunye nonyana walo. Into eyenzekayo ke kule video, lo mama ungqengqile, unyana wakhe ke uyayenza lento ayenzayo kuye, and then yena mama uphethe ifoni uyabadividiya bobayithu bavelile. Then abantu ke ngoku bathi makabanjwe. Kutheni kwenzeka ntoni? SAPS mayiphendule makabanjwe ngoba ungumuntu ongumama aphinda belipolisa for babe kanti udlwengula unyana wakhe ngoba lokhu umncinci ngumntana ona 12 years lo amenzisa lento. Even worse, unyana wakhe nobingo kabani nakhe phofu, it's wrong. So nenzeka abanye bathi ke kungenzeka kuba lo mama uforce ukwenza lento ngoba unyana wakhe nje beyenza lento ayenzayo nje kuye uyimane ebonakala ejonga ngathi kukhona umuntu okwalapha erumini kunye nabo. Abanye abantu bathi hayi inoba ujoliswe ngompu kwathiwa makenze lento nonyana wakhe. Akukabikho statement siphumileyo ke okanye indaba ezivakalayo ba uthini yena umama ngalento okanye amapolisa athini wona mhlambi khona icase evuliweyo ubanjiwe okanye uthi yena uyenziswe ngomnye umuntu. Lento asiyazi, zi-assumptions abantu abazenzela ngokwabo. Kodwa ke into ethethayo ivideo ikhona esenzisa unyana wakhe amanyala. Eyoba ke befosiwe okanye engafoswanga asikayazi, sakuva xa kukhona ezinye indaba ezivelayo. Kuyacela ke bethunani ba ivideo abantu bangaqhubekeki beyihambisa ngoba kaloku inomntana, so ayivumelekanga, and kwaye ke ukufuna sicingele kona umntana uzawukhula njani enalento. Abanye abantu bathi uzawuphela bacacela kwa abantu abangomama. MaMgobhozi lo ndani update xa kukhona izinto ezivelileyo. Bye.